Senina-senina Mamre bas lias ate Tuhan. Jumpa ka kita bas wari enda bas gelar Tuhan, gelah banci sibegiken kata Tuhan bas PA Mamrenta. I bas situasinta si genduari enda, sicubaken ndarami pasu-pasu Tuhan bas mbue sinanggelta, mbue rancangenta, mbue perbeben-perbeben geluhta. Arah PA Mamre sekalenda sindarami keleng ate Tuhan si mpebayak kita arah katana, e maka sope denga kita nengkehken kata Tuhan enda ras ertoto, mari sipuji lebe Ia bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari sipeleme pusuh peratenta ras kita ertoto man Tuhan. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si mada bala surga, si mada tinepa, si mada kerina kegeluhen kami. Bujur kal ning kami, Tuhan, bas kelengNdu si enggo inanami kami seh paksa enda. Janah i bas paksa enda pe, Tuhan, ipenanam-nanam kami ate kami tole kerna kelengNdu si isikapken Kam man kami. Arah kataNdu si badia si mpegegehi, si mpelimbarui kami. Ipesikap kami diri kami guna siajari Kam kami alu kepentaren surga. Gelah ermulia Tuhan arah kepulungen PA Mamre kami i bas paksa enda. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, soal alu pusuh si metedeh sikap kami megiken Kam. Bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, senina-senina Mamre kerina, Kata Dibata si jadi renungen man banta bas PA Mamre enda, bas padan si ndekah, bas kitab 1 Raja-Raja bindu 4, ayatna 29 seh 34. 1 Raja-Raja bindu 4 ayat 29 seh 34, alu tema kari nina ngergaken kerina tinepa dalam sebuah catatan enda riwayat hidup Raja Salomo si dem alu hikmat kepentaren. Kuogeken bagenda nina kata Tuhan enda man banta. Dibata mereken kepentaren mesangat ras perukuren si bages man Salomo, ras pemeteh si la tersipati ganjangna. Kepentaren Salomo ngelebihi kerina kalak pentar i timur nari ntah pe kalak pentar i Mesir nari. Ia me si pentarna i bas kerina manusia. Pentaren asa Etan kalak Asrah, asa Heman, Kalkol ras Darda, anak-anak Mahol, janah terberita gelarna ku kerina negeri i sekelewetna. Isuratkenna 3000 kuan-kuanen ras lebih 1000 ende-enden. Ngasup ia ercakap kerna kayu-kayu ras sinuan-sinuan, Mulai i bas batang pinus si merim si turah i deleng Lebanon nari seh ku dukut isop si turah i bas lingling. Ngasup ia ercakap kerna rubia-rubia, perik-perik, kerna rubia-rubia si njoler ras nurung. Raja i belang-belang doni megi kerna kepentarenna, janah isuruh raja-raja e kalak megiken Salomo. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Kekelengen Tuhan, senina-senina Mamre, bas wari enda kita ngerana i bas bahasa kalak Teba, kalak Simalungun enda nina rohana pantas. Kai ertina rohana pantas enda? Bas bahasa Karo, pusuh si ngangkai. Uga pusuh si ngangkai, e me orang yang punya hikmat, orang yang punya hokmah, orang yang punya filosofia, kebijaksanaan dalam versi Alkitab, Perjanjian Lama ras Perjanjian Baru. E maka mari dage, sehebat apakah kekelengen Tuhan igelari hikmat, kepentaren, pusuh si erpengangkan ras rohana pantas enda? Maka sidah jenda, bahwa Tuhan itu ketika berjanji tidak akan pernah ingkar janji. Dari awal kitikna Salomo enggo nungkun Dibata, "Kai kubere man bandu, anakku?" Ngena ate Dibata pemindon Salomo, "Ngenen teremna bangsandu enda, Tuhan, sada nca kupindo, bereken pusuh si pentar." Apakah Tuhan enda, kekelengen Tuhan, tepat janji? Iya. Sebab engkai? Bas bahan renungenta bas berngi enda, Dibata mereken kepentaren mesangat ras perukuren si bagas man Salomo ras pemeteh si la tersipati ganjangna. Engkai maka bage, kekelengen Tuhan? Apakah enda iban-ban kata enda? Tidak. Sebab mari kita ngenen bahwa ternyata kalau kita berbicara tentang hikmat Babel dari timur, Alkitab enda ngatakenca baik di timur Babel, baik di Mesir. Apakah hikmat di timur paksa e, kekelengen Tuhan? Satu contoh banci kuturiken man banta. Tupung Yesus tubuh reh guru-guru timur. Idahna bintang, mis banci pastikenna apa di balik bintang itu. Lahir Juru Selamat, belak-belaken ia man raja ngatakenca tubuh Juru Selamat e. Enda mengatakenca dalam sisi ilmu astronomi, ketika melihat bintang di atas, guru-guru ahli nujum bage pe orang pintar Babel enda, dia bisa membaca tanda-tanda benda-benda langit di atas. Benar, dengan petunjuk penghantaran bintang, banci ijumpaina Tuhan Yesus si tubuh i Betlehem. Ngerana kita kerna hikmat Mesir. Sehebat apa hikmat Mesir enda, kekelengen Tuhan? Ngerana kita kerna piramid. Betul ini, betul. Konon riwayat ceritana, maka sebuah batu yang disusun seperti Borobudur itu bas piramid Mesir mempunyai berat sampai 60 ton. Satu batu yang disusun dari ribuan batu yang ada. Dengan sedikit pemahaman yang mungkin kurang akurat, untuk meletakkan sebuah batu di piramid itu, 3.000 orang Mesir, orang Ibrani harus korban mati karena menyusun itu. Ngayak genduari ngerana kita, kekelengen Tuhan, kerna kai si nigelari mumi dibalsem. Inilah hikmat orang Timur, hikmat orang Mesir. Jago ndauh Salomo ibahan Dibata nina. Kai buktina, kekelengen Tuhan? Jago Salomo enda. Maka semasa pemerintahenna si erkemalangen man Tuhan, tuhu-tuhu kal ia itemani Dibata sejahtera rakyat masyarakat banna erkiteken kepentarenna. Alu kai ia merintah sehingga dengan hikmat itu siidah je bangsa-bangsa pe ikut kerina mereken upeti, mereken persembahen man Salomo. Erkiteken kepentaren Salomo, dia berhasil membuat bangsa Israel, bangsa Yehuda menjadi negara paling makmur. Labo hanya si kekelengen Tuhan dengan hikmat yang datangnya dari Tuhan. Salomo juga bisa berbicara dengan lingkungan hidup, dengan ciptaan-ciptaan yang lainnya. Kai antara lain? Perik-perik nina, sinuan-sinuan, batang kayu, nurung-nurung. Banci ia berbicara. Enda me posisina adi aku ngatakenca bagaimana lingkungan hidup ciptaan yang lain ini. Dari satu sisi kita jelma enda pe seringan. Engkai maka seri erkiteken dalam posisi yang sama kita ini adalah makhluk ciptaan Allah. Ertina banci Salomo merasakan bagaimana dengan lingkungan hidup konservasi alam enda. Banci ngerana kekelengen Tuhan e berarti dia menempatkan posisi dengan alam itu. E maka siidah kesejahteraan itu bukan hanya datang dari hikmat memimpin negara. Kesejahteraan itu datang dari lingkungan. Ketika kita merawat lingkungan, maka lingkungan juga merawat kita. Ketika kita memelihara lingkungan hidup, maka lingkungan juga akan memelihara kita. Harus siakui dalam kehidupan kita, kita ini ada dan bisa bertahan hidup hanya oleh karena lingkungan. Arah kayu enda, arah air, arah udara, arah tanah enda, arah makanan kerina. Kita hidup dari sini. Jadi kekelengen Tuhan, orang yang berhikmat itu adalah orang yang betul-betul menerapkan, memutuskan bahwa ternyata lingkungan hidup itu perlu dilestarikan. Ise ngelestariken si? Tentu sebagai orang tua kita Mamre, diawali dan dimulai dari kita dalam lingkup yang kecil-kecil saja dulu. Gelah engkai? Gelah lingkungan enda banci ka memberikan kehidupan, kesejahteraan bagi kita. Enda banci sidatken arah kita ernalem man Tuhan. E maka katakenna i jenda nina bas ayat 34, "Raja i belang-belang doni megi kerna kepentarenna, janah isuruh raja-raja e kalak megiken Salomo." Kepeken kekelengen Tuhan, orang yang berhikmat itu tidak perlu menampilkan diri. Orang lain akan datang menjumpai dia, orang lain akan datang memberi, meminta masukan-masukan darina. Enda me siarapken kita Tuhan masu-masu kita kerina sangap Mamre, sangap kita menjalankan fungsi sebagai orang tua, sebagai Mamre, sebagai bapa, sebagai pemegang amanah Tuhan merawat lingkungan hidup. Amin. Ras kita ertoto. Bujur tole ning kami Tuhan Dibata bas kataNdu. Pasu-pasu kataNdu enda ndai gelah kami kerina anak-anakNdu lit bas kami kepentaren hikmat, guna ngaturken kerina proses perdalanen hidup kami sue ras kapasitas kami sebagai pemimpin bas mbue hal bas geluh enda. Kesejahteraan enda Tuhan, kemalemen ate, kebahagiaan, kecukupen, bahkan reh arah kepentaren dalanken kata Tuhan. Kesejahteraan enda pe banci reh arah lingkungan. Sebab kami nggeluh ras bertahan bas lingkungan enda genduari. E maka sada pemahaman kami Tuhan, tupung Tuhan merawat kami, kami juga akan merawat lingkungan. Sebab kami ras lingkungan enda sama-sama seri nge ras makhluk tinepa. I bas paksa kami merawat, melestarikan lingkungan, lingkungan akan memberi kesejahteraan, memberi kehidupan bagi kami dengan berlimpah. Bujur bas kataNdu Tuhan, begiken Kam kami, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre bas Tuhan Yesus. Mari dage sisehken ka persembahenta bas paksa enda. I bas kita ngendesken persembahen enda sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 260. Mari ertoto ita kerna persembahen bage pe sapat, jenari kari situtup kepulungen Mamre enda. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami, Bapa, banci iinget kami Kam bas kerina kecibar geluh kami, terlebih-lebih bas kerina kesangapen, kiniliten, rejeki, kejuah-juahen, kesehaten si ibereken Kam man kami. Sada bagin ibereken kami ulihi ku Tuhan enda ngata malem ate kami bas pengkelengi Kam geluh kami. Pasu-pasuNdu tetap geluh kami kerina Tuhan, anak-anakNdu secara khusus Mamre. Gelah banci ipemuliaken kami Kam arah kegeluhen kami, arah keluarga kami, arah fungsi peran kami sebagai bapa tengah jabu, sebagai Mamre, bage pe tulang punggung keluarga, ras mbue dahin-dahin si harus idalani kami setiap warina. I bas lias keleng ate Tuhan mampu ras ngasup kami ndahikenca kerina. Labo hanya terjeng je Tuhan, tapi pasu-pasuNdu pe maler man kami kerina. Ermulialah Kam Tuhan bas kerina perdalanen kegeluhen kami. Bas paksa enda pe itotoken kami kerina perpulungenNdu, senina-senina kami Mamre bas inganna tading. Tuhan, banci jadi i bas paksa enda lit beban-beban pikiren, beban-beban daging kula, ekonomi ras kai si man baban kerina. Mindo kami Tuhan, hadir Kam sampati kerina Mamre. Pegegehi, pengasupken. Sebab Tuhan, sura-suraNdu kami enda ula kalah bas mbue erbage situasi, tapi menang kami. E maka bere dage kepentarenNdu tole man kami kerina. Gelah ngasup kami ndalani kegeluhen kami sangap bas tengah jabu, sangap bas pendahin, sangap bas gereja. Sangap ndahiken peran fungsi kami sebagai bapa, sebagai Mamre bas kegeluhen enda. Ermulia Kam Tuhan, begiken Kam toto kami, sebab desken kami enda bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, ermulialah Tuhan bas PA Mamrenta, Tuhan masu-masu kita, sangap kita kerina bas gelarNa. Mejuah-juah man banta kerina. Amin.